Мен ам бо Бай-Тайга Өртек деп черге төрүттүнген кижи-дир мен. Ам бо Кустбек деп черге 49 чылда төрүттүнген, 73 харлыг. Ам бо Тывада Михайлович болза, Игорь Михайлович болза, Тыва черниң директору меңээ бо демир чадагандан кылып көөр сен бе сени дээрге, ону чогаадып кылган кижи-дир мен. Ам бир дугаар ажылдажыышкын бо демир чадаган. Ыяш чадаганга бодаарга, демир чадаган ыыткыр боор деп бодааштың, ынчаар чогааткан. Чогум ыяш чадаганны база кылыр кижи мен. Ону кылып көрген мен, ам ол ыяш чадаганның арай солуг эвес боорга, бо Михайлович-биле дугурушкаш, черле шевер кижи мен, бо демир чадаганны сен кылып көөр сен бе дээрге, бо ынчаар кылып каан кижи-дир мен.